Ya ngai n hkum seng nan, Wa a lam hpe tsun na nngai nan, n ra tsan ai gaw wa, aga tsan ai gaw na da, tsawra nu wa ni e, naw she madat ya marit le. Shinggyim masha ngu ai yawng hta wa, kawa lu ai hkrai she nga, na wa, nye wa gaw grau ai, kawa yawng gaw reng ai hkrai. Chyinghkai wa a amying shingteng, gumtung la wa n hkum la seng, Sam mung munggu mankang mare na, n hkum kam hte zahe dai nyoi yan a shadang sha, hpraw nsam gaw maw mang, mani jang amyi gaw kaji magang, maigan la ni daram gaw n galu, atawt zaw gaw n re ai lu, asak prat ram na hpaji sharin ra, balik bungli hpe she lata la, kangka magrau grang ai hte anut, balik du aya du hkra bungli shakut, balik bungli hpe hkring sa ja, tara kasa bungli hpe she bai gun la, rap ra tengman lam hpe jum magra, matsan lu su hpe mung n ginhka, ningrum ningtau jan gaw pahkyam bawk, rai chwi ai lam hta nambat htawk, amyen hku ka jang pahtan bau, shi hpe chye ai ni gaw sara ma bawk, nu a ntsa wa tsawra, hpa lam hte mung shingdaw n ma, kaga num hpe n masem, ga shaka chyinghka hte she htem, wa hpe mu mayu yang ngai hpe yu, ngai gaw wa a kanan jet ai lu, tsawra ai hte ngai hpe shaga kyi chyang ngu na mahkawn da. Hpan Madu a chyeju lu, anau ni yawng kru ding du, dinghku kasha ni mung sa machyu, bau maka ai wa nshang pyi she htingku. Wa a tsawra myit ni wa, myit dat shagu simsa nga, ma prat ten hpe bai shingran, malap n lu ai lam ni nan, family time mung shi woi la, rau ten shagu aten jaw nga, kamung jahta let dangrang ladat, chyinghkai wa nan sharin dat, ginsup woi ai lam law law, wa a ta lahpum hta mung noi magaw, singkoi zawn koi, woi zawn mung she noi, wa a lata mung di na sai. Nang wa hpam wa ai baw yawng, wa shi sep kawp n kamawng, hkamja zet let n-gun ja, myu a kawa shi tai sa. Feminist gender wa n sharin ga, timung tatut shi nan jai lang nga, sha sha chye ai ni yawng hkra shat gawk bungli mung dang ra ai da. Numsha lasha n lata hpaji sharin ya ai lam hta, chye chyang kunghpan wa magang, wa a chyeju hpe grau dum magang. Kaja ai wa tai nga hkra, ahkyak madung gaw ndai da, makam masham ngang wa hkra, Hkristan sak hkrung lam hta ja, manap jau jau yup rawt hkawn, kyu hpyi mungga hti let chyeju shakawn, shana ningsin mung sin wa sai, dinghku masha yawng hpe kyu hpyi we ai, jinghku jingyu yawng hkra hpe kyu hpyi ya let shaman ya ai hte, buga hpung hta, hpungtau mung shi tai, an nau ni a nau shawng nan rai sai. Aw, shinggyim hkum hte re majaw, hkum tsup ai gaw n rai law, tawn kau ra ai shi kyang lai, marawn shabam ai hte pawt manai. Ya dai ni, ukut gu sai, baw gaw hpraw sai, wa gaw n rum shi ai, hkamja zet let ai kawa nan tai, kawa la ni yu la ging ai kasi rai. Tsawra dik ai wa a shingni, an nau ni hta yu la kasi, wa a chyeju law htam la, hti yu sawn yu n dang sa, wa a lanang hkap lu hkra, ngai nsha hkan nang shakut nga, jaw gu nna ukut gu, Karai Kasang bau sin u ga lu, kawa nhtoi bai du sai, ga shakawp ndai kumhpa dai, wa e, chyeju dum dik ai, an nau ni yawng kyu hpyi ya dat ai yaw wa, kawa ni yawng hkra ngwipyaw simsa nga u ga law.